Yuh done know yuh bwoy Tax, yuh know, man. Talk up, talk up, boss. Yuh see mi? Yeah, man. Due to some footage erase, yuh see mi? Yuh a get some shorter scene, probably a likkle bit different from what yuh used to. But just gi mi a week, man, wi deh back pon track, yuh see mi? Touch back di street and get back di hot question dem weh yuh waan hear, yuh see it? Talk up, talk up. TV One. Every day. Hey, babe, wah gwaan? Thing good. A go yah be some, my girl. What is, man? It's cool, like, mi want minute of yuh time, man. Yeah, so now, talk to mi. No, it's a long time I see yuh pass and I admire and I see yuh look good and thing. Well, sorry, mi nuh wanna waste, man. Sorry. Boy, yuh know, babe, we finally meet. Mi deh, yuh know. Yuh know, from how long mi tell yuh seh, yeah, know mi fi a lock down di body deh, yuh know, babe. Yuh mean? Yeah, no, no, everything we protect the other body. Yuh know, yuh know, yuh nuh even have to work. Yuh see mi? God good. See mi a seh, yo, roll on pon one cat, yuh know. A nice looking man, yuh know. Girl nah gi mi no vibes to bumbo. Tell her. See yuh thing, my boy. The bwoy gone and got to with the girl. No, man. Wrong as a man. Aye. Bwoy, I wonder if mi shoot mek him get the girl still. I don't want that back, yuh know, dog. Yes, sir. Whatever mi shoot fi the bwoy, I shoot. Yeah, business, man. Allow that, man. Yo, what? Somebody get it and nobody get it. Yo, what? Yo, I walk that down there, son, yuh know. And that man just come borrow mi shoes and get the girl. I hear that. Go fi yuh shoes, man. The bwoy fi get shame. Go fi mi shoes. Fi yuh shoes. Go fi mi shoes. Yuh think a play thing, bwoy? Plaza down the road, yuh know, yuh seh we own it. Eh, and yuh own that? Lie. Mi seh mi can get one car then. Yeah, so man, anything yuh want, yuh know. Yo, how are this? Dog, how yuh did? How yuh? We a brother still, yuh know that, but yeah, that's how I go on. Yeah, mi be this one I tell yuh about how long, bad man. Same girl, eh? Yeah, mi. Yuh know him? Bredrin, this, yuh know, babe. That's girl, my best. Wah gwaan fi yuh, dog. Right now, my life, wah gwaan, dog. Dog, we back, back, back. Mi nuh want no broke man, sorry. Give mi shoes, my youth. Yo, take dem off, dog. Take dem off. Mi want mi shoes, dog. Let mi take off, man. Let mi take off. Take off mi shoes. So yuh move, my youth. Take man shoes and come get gyal. Check to mi, your friend, dog. Take man shoes and come get gyal. My youth. Oh, yeah, man pay fi that. And yuh just come take it and come get gyal. Right. Yuh know seh yuh a pussy, yuh know, bad man. Dog, check to mi, your friend, yo. Dog. Man, yuh friend again, dog. Mi ain't no friend. Alright, so yuh move. Alright, bad man. B, I seh yuh move. Jah know, star. Hungry, I don't know, man. Ah. Man, I wonder if we can go find some food somewhere or something. How that? I did mi bread, Garnet. Don't touch. I am also my yo. Mi nuh roll so with yuh, yuh know. Yuh nuh roll so, yeah. Man, yuh roll so. Dog come like yuh a sleep to bumbo. What yuh have inna yuh box, dog? Two dumpling mi have inna still. Yuh see? It look like yuh don't want one, yuh know. But, dog, just Why yuh say that? Yeah. Boy, yuh a pussy, yuh know, dog. Yuh know that. Come fuck, yuh deal with man like a fool in front of me. I just want real road, yeah. I don't know what sort of things it's, it's a real road. Pussy, yuh a pussy, though. Real friend.